Hi, is Misha Emily agus is sprála martí nuáil me gcónaí. In neamh beimidig fáilim faoi stair na Pirimidí agus an slí a dhéanach iad na blianta fada ó hin. An bfuil marrán a róla scuid faoin Éigipte gcórsá? Well, ba iad na ceannarí a bhíorthú ag an am na Pharaohna, agus ba dóibh siúd a dhéanach na Pirimidí, mar thumí dóibh. Is í an Pirimid Giza an Pirimid is mú ar domhan. Thosnig an taltra Himeiúnú ag gobar an Pirimid Almhór an Aip Cúla4 sa bhliain 2575 go raibh choré. Héistó an Pirimid a dheara, thocrag sé go dógad sé 20 bliain le é a thógáil. Hastig 25,000 oibrtha leis an Pirimid a thógáil. Slua Almhór. Bhíar na Éigiptí a bheith gobar don rialtas ag an am. Úsáidtíad íolclach agus ever chun an Pirimid a thógáil. Bhíorthú an cloch a bhaint ó Caréal a bhí 3 km déag an siomh tógála. I bríoch na haibrithe 10 uair cloig sa lá, ag teann cloch eile rópaí agus sleanán aimid a bhí 9 méadar ar ád. Thug sé 2 mhilliún cloch chun an Pirimid a thógáil, agus iad a dtí sé bheith cótram le 8 tonna. Tá isig taidiúirí cé as sa dánig na clocha, agus cén cuiar bagach iad, ach níla isacha cén cuí go ddíreach ar úsáidtíad na clocha céna chun an Pirimid a thógáil. Úsáidtíad ever ar an taobh istigh agus íolclach ar an taobh amach. Agus an sanar an bór, úsáidtíad ór a lonraigh ar nó salas na gréine. Tá Pirimid Giza ar ceann de 8 núntas ó san domhan, agus go dainna sí an taon ceannacha há fós le feiscin sa lá tháinig fan. Is féidir taistil go dtí an Éigipt ar léonta siar anis agus é eiscin do tain. Sin é ón san neamh go dtí an céad uair eile, san go fóil!